Pwede ko ikaw. Okay. Balik. Hi guys! Kuan kita. Ari kita Matt, Ask Matt Vlogs. Pero Ask Me Waray-Waray version kita yana. Tapos, ari kita kanda manager, balay. Manager Tamtam. Woo! Manager Tamtam. First question from Ezra May M. Labita. Do you love rain? Siyempre, oo. Para magkot panahon. Ezra lagi up. Who's ulan in your life? She is my rainy. Siyempre. Ezra lagi up. Ulan, uran, or rain? Rainy. From Leon Me or Leon Abisilia. Who's that kaigan whom you spend most of your katangahan moments with? Siyempre, ato nga duwa. Hi Manager Tommy, aton budlot. Yay ka. Another from Leon Me or Leon Abisilia. What do you see yourself in 10 years? I see myself as a professional vlogger, photographer, or cinematographer. From Hansel Bagun. Paano maging vlogger? Igbaw la it im kamot. Pag-vlog, bisan damo tawo. Bisan makarawod, pag-video la. Tuod nila. Ay na la pag-inawod. From Mary Grace O. Manadong. Kay ano judgmental it mga tawo? Kay insecure hira. Oh, kay insecure ko nira. Salamat, Shot. Another from Mary Grace Manadong. Kay ano naglobat an cam han prom? Kay nag-vlog kami ha Jollibee nga maiha, hinduro, kay damo tawo. Another from Mary Grace. Kay ano buotan ak hinduro? Siyempre, kay gusto mo kami patambukon. Another from Ayla Maria Josefa or Ayla Portillo. Kay ano permi la ak ginbabayaan? Kay diri ak deserving pareho. Another from Star Fuentes. Kay ano puro na la problema, makapoy na. Siyempre, kun waray problema, diri kita tawo or waray kita ngani kalibutan, bagan waray. Bagan waray gud. From Simon Delote, kay ano ak cute? Kay, siyempre, bata ka pa. Pagdako mo, diri na. Joke la. From Alex Encina, kay ano ak mahusay? Kay diri ka man cute. At Petty Mendoza, kay ano it Waray Hatred pula? Di ko maaram nga ako kun hin-o tagkuan Tacloban. Hin-o nag-una han Waray-Waray nga language. Basta amo na ito. Another from Mitch Basio de la Rosa. Kay ano ka makaon, di ka man ngani natambok? Kay food is life. Ambot kay ano lagi. Vincent Carino, how to be a successful YouTuber? Maaram ako nagbi-video ka na. Kumita naman may mga video. Padayon la ito. Magiging successful YouTuber ka na la ito. At Mike Overa. Boy, makagraduate ka. Oo, ganda, nakagraduate na kita. Wala na, mag-graduate kita, kabraka. Di kita mababaya. From Semga Kutara, duha it iya pakiana, vlog or pagkaon, wifi or pagkaon? Siyempre, pagkaon! Food is life! Gago! Another from Semga Kutara, MP or vlog? Kay ano ka nagpakiana sugad? MP or vlog? MP. MP. Fatima Kagikla, kay ano late ka permi nga nasulod? Kay, siyempre, maras ko maturog. Ngan, permi traffic EDSA. At kanto, kay ano waray mo baton an tanan nga pakiana? Kay iti bali nurong la. Diri man pakiana tuhay. Yes. Yes. At Fatima, kay la. Kay ano nag-iinaro ka tak sandwich? Kay marasa. Marasa basta di ka pa nakaon taga. At Tami Lagutan or Tam Lagutan. At im gamit na camera. Nikon D7000. Yes. Wait, maaram it iya lens. Kay kuya itong kumain. At kanto, kay ano ka makusog nga naplano kalakat, di ka man ngani nagasto? Syempre, naubog kita nga waray gasto. Maaram kami ito. At Desiree Duran. Kay ano Nat Squad paiba na? Kay, syempre, puro vlog kita eskwelahan, ngan di kita magkakasarabay gud permi. Ngan, kabaraka, bansod. At Mike, kay ano ka may baba? Usa pa. Kay ano ka may mata? Usa pa. Kay ano ka may talinga? Usa pa. Kay ano ka tawo? Mike, pagbasa Bible. At Aliana Fuentes, kay ano tanan may kapalit? Pares baha, ha pinakadto, nabawi la dayon. Depende la ito ha tawo. Aliana Lagihap, kay ano mainom ka? Madidehydrate. Ay, part of moving on. At kan Aliana na liwat. Naka-move on ka na? Siyempre, gado. Pero kung pwede pa, balik ko. Ano ka diri? At Aliana Lagihap. Kay ano ak maitom? Kabaraka, duduha kita. Mga moreno, morena. Wow! At Tam Lagutan, mauran ba buwas? Depende kan Kuya King. At Pete Mendoza, san-o ka magkaka-love life? Hahaha. Maabot na la ito. Kabaraka, love life kaya pa. Bakay diri niya love life. Kaya bakay ni fucking shit love life niya. At Fian Buranday, kay ano pangag ka? Ambot nga ako kan mama. Baliktad, di ko maaram. At Mark James Alcover Asayas, totoo ba na lasang pineapple yung iced tea na sa Jollibee? Diri ko maaram. Bangin tungod it ira baso. Kay, amo na ito. At Gayla Brillo, sino baby girl mo? Kasi at pakiana la yun. Parek baby girl, kabaraka kamo. Waiting pa, single, but ready to mingle. So yes, amo la ito. Salamat han tanan nga nagpakiana. Salamat han mga nag-comment hini, tikang han February. Tas sorry kon yana la, yana ko la ma-video tapos ma-edit ngan post. Tagi ak niyo hin bag-o nga, or, I mean, suggest kamo hin bag-o nga content para Macvlogs. Shout out kan, daw, meron ta mapa-shoutout ha akon. Shout out kan Aliana, kan Mike, kan Ken, kan Ansel, kan Rain, kan Ezra, kan Tamtam, kan Shute, kan Vincent, kan, basta shoutout ha iyo ngatanan. Ako nito. Thank you. 72 hour, goddamn, I feel amazing. Damn, I'm in the matrix. My mind is living on cloud nine.